saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo na ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda. Mbee tyamba kũnenga ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũlei kũvũthĩĩsya mĩvango kauta ya silikalĩ mayasya yĩ ũvathũkanu na mĩao. Joyce Kasimbi asya ũsakũani wa 2027 nĩ wa kũvetanga ũtongoi mũthũku kwĩkĩa mũseo. Mũvea wa kĩsomo Masakũ na TSC kũtũlwa mũtĩ kwa kũkomeesya metho kĩkw'ũ kya mũmanyĩw'a Ngelanĩ. Na silikalĩ ya Masakũ kũvundĩsya amanyĩw'a ĩũlũ wa kwongela lato kĩla mathooasya. Vilingi wa maũvoo. We nũkwĩtĩkĩlana na ũlei kana silikalĩ ĩla yĩvo ndyaĩlĩte kũthoosya malĩ ya silikalĩ ta shares sya Kenya Pipeline Company kana Safaricom? We nũkwĩtĩkĩlana na ũlei kana silikalĩ ĩla yĩvo ndyaĩlĩte kũthoosya malĩ ya silikalĩ ta shares sya Kenya Pipeline Company na Safaricom? Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya walan'yo wa kĩnandũ kyeũ na kĩla kĩvanĩwe kũkwata mbau waki wa malelũ na mĩlati mĩnene ya silikalĩ, kĩla kĩsĩkanĩe ta Infrastructure Fund, nĩwendee na ũkwata ũkũno ĩtina wa ndongoi sya ngwatanĩo ya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kũleana na kĩnandũ kĩĩ, vala mekwasya kana ĩno nĩ nzĩa ya kũendeea kũtũmĩa ilovia sya ene nthĩ kwa nzĩa ĩte na umĩlu. Ndongoi ithi iineena na andĩki ma maũvoo niwetie silikalĩ tevangĩte kũthoosya malĩ ya mwene nthĩ na ilovia ithi syaema kũkunĩkĩlwa ũndũ vaĩlĩte iikauna mwene nthĩ. Mwaka mweũ ena maũvoo. Ndongoi ithi sya ũlei ineenaa na andĩki ma maũvoo nĩsyakũlya mbunge nene kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kya infrastructure na ũla ũthakĩtw'e mbungenĩ ĩno nĩ silikalĩ. Iweta kana mũtalatala ũũ ũtote na umĩlu wa ũndũ ilovia ii syalikw'a kĩnandũnĩ kĩĩ ikũtũmĩka. On the National Infrastructure Fund Bill, reject the bill in its entirety as constitutionally defective, governance deficient, and institutionally redundant. Full publication of all transaction advisor engagement terms and selection processes, commission an independent actuarial and strategic valuation of the Safaricom stake, demand a national security assessment of reduced state shareholding, and hold full public participation hearings in line with Article 118 of the Constitution. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, iweta kana nthĩ ya Kenya ta ĩsĩlĩte ũtongoinĩ mũthũku na ũlũsani, na mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla nthĩ ĩno ya Kenya mayĩminwa nĩ ũthoosya wa malĩ ya silikalĩ. Kenya is suffering from a crisis of governance. Call it blatant corruption, a persistent structural failure of the state to spend resources transparently, enforce accountability, and protect the interests of ordinary citizens over powerful insiders. The National Infrastructure Fund Bill will not cure this crisis, nor will the Safaricom divestiture. These are not solutions to Kenya's development deficit. They are distractions from it. And in the wrong hands, they become instruments for deepening the same elite capture that has stunted Kenya's growth for generations. The United Alternative Government stands on the side of constitutional integrity, fiscal discipline, and the long-term strategic interests of the Kenyan people. Ndongoi ithi ĩngĩ nĩsyaweta kana kĩeleelo kya silikalĩ kwendekethya kũseũvw'a kwa kĩnandũ kĩĩ nĩ kũmantha ilovia sya kũtwaĩsya ũteti nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027, ĩndĩ ti kũtwaĩsya maendeeo. What we know is that they are creating a fund that will not go through parliament, that will not be subject to audit. In our honest view, they are creating a fund for his re-election. He wants 5 trillion shillings that is not approved by Parliament, that is not audited by the Auditor General, for bribing the people of Kenya. So they have lost credibility to be believed by anybody, because I don't think there is any proven matter that they have given a certain commitment and it has gone through. So I think that credibility issue is really very worrisome. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasembe nĩwakũlya Akenya methĩwe me metho ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũani mũnene mwakanĩ twathi. Ayĩelesya kana silikalĩ nĩyĩendee kũtata kũthoosya ĩmwe ya malĩ ya mwene nthĩ. Aineenea kũũya Matuu kavindanĩ kala ũkũaanasya matangi ma kĩw'ũ kwĩ makundi me kĩvathũkany'o. Kasembe nĩwakũlya ene nthĩ mesakũa atongoi ala manenganae mwanya wa mbee kwĩ mavata ma ene nthĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineenea kũũya Matuu Yatta kavindanĩ ka kũvingũa wathani wa kũnyaĩĩkya matangi kwĩ ene nthĩ, Mwandu Kamene nĩwathuthya Akenya kwĩtha me metho kavindanĩ kaa twangĩe ũsakũaninĩ wa 2027. Aiweta mbaĩ ya Mũkamba ta asyaĩw'e mũno nĩ mbaĩ ila ingĩ. Twetekele 2027, na mbaĩ ya Mũkamba nĩsyaĩw'e. Na mbaĩ ya Mũkamba nĩmwĩsĩ nesa, His Excellency Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũsyaĩw'e. Central ĩno yonthe, ũnĩ nĩ kũya Meru, nĩmamũtũmanĩte. Meĩkala makasyae meenda ũmwona, lakini makatiwe tũkũlyo, twosete kura ata, tĩvangĩte ata ta mbaĩ ya Mũkamba? Nĩmwĩw'a? Na kwa ndaĩa mbingĩ, tũneenanie na andũ mose kyaũ? Kura. Twende ũmanya my brother's keeper, tĩtekwasya o kwa jumla, ĩĩ nĩtĩendee, ĩĩ nĩtĩendee. Ĩla ngwasya ĩtĩendee na kwosa ĩ, nũũ naũ naũ wosete? Kamene nĩwatũla mũtĩ mũswanda wa kĩnandũ kya malelũ kana infrastructure fund. Aiweta ta vena mũvango wa kũmina mbunge ya katĩ vinya wa kwĩtha ĩtonya kũlũnga silikalĩ. Taĩ maĩvanga, nye ndi mbunge ya nene. Ndiasyae mwona kũũ ĩũlũ mambĩĩie ota syĩndũ sitũ. Safaricom ndĩtewe. Nusu kĩmanza ũkew'a mbilioni, trillion. Oyu ii kambuni syonthe, pipeline ndĩtewe. Twĩkale tũkyene. No mbaka tĩkomboe nthĩ ĩno, nũndũ nĩsĩ maimina trillion isu itano a myaka, mwaka ũmwe. Tũsisye, tĩvetange, tĩie andũ aseo ala meũtũsũvĩĩa mbesa isu na siseũvye malelũ. O ĩngĩ, Kasimbi nĩwaweta silikalĩ nĩyonanĩtye mũvango wa kũthoosya malĩ ya mwene nthĩ, kwoou menda ene nthĩ kũsakũa atongoi mena vata wa mwene nthĩ ngoonĩ na ilĩkonĩ syoo. Nĩmwĩwie bill ĩsu yũkĩte ya infrastructure, tiw'o? Wamĩsisya ũu, wĩona ekĩtaenda nĩ kĩndũ kĩseũvĩtw'e kenda anengeleelw'e mbesa isu, asakũe ma CEO ala meĩtha mevo, asakũe andũ maku make mekalĩle kĩndũ kĩu, na wĩthĩe ona mbunge ndĩna muscle ma oversight fund ĩsu, na kĩu nĩ kĩngĩ tũendee na ũlea kyo. Si nĩ sawa? Tũvothe nthĩ ĩno, nũndũ tĩi nthĩ ĩngĩ. Tĩi nthĩ ĩngĩ, na ĩtienda nthĩ nzeo, na tĩienda kwĩkala tĩi survive naĩ, manye Yeova. Mwaka ũũ wathela, ũkethĩa wĩtũnga Ngai nũndũ wĩ alive. Atũiie nthĩ ĩno, twĩkale tĩ prosper, na tĩitanĩa maisha ma kwĩkala nthĩ ĩno. Ti maisha ma ĩkala na ing'ei, tĩketĩanĩe ũu, no yĩthĩae vathei vove na ĩthangũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũvea wa kĩsomo vamwe na nzama ya kũandĩka alimũ kauntinĩ ya Masakũ, TSC, nĩyatũla mũtĩ kwa kũkomesya metho kĩkw'ũ kya mũmanyĩw'a Samuel Mũnyao wa myaka 15 kuma Sengani Matungulu, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ sukulunĩ wa Ngelani kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa Tala Jackson Ndaka avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kumasya mũtũtia Samuel Mũnyao nĩwaweta kana ve na ũvalũku mũnene kwĩ mũvea wa kĩsomo vamwe na ũũngamĩi wa sukulu wa Ngelani kwĩthĩwa mataaĩsa kũvika mũsyĩ kwa mũtũtia na ve matambya, na kana vai matambya ona amwe maaosa kũmantha aki kwĩ mũmanyĩw'a ũsu, na ũla ũnakinyiwe nĩ ngalĩ ĩla manasukumaa we na angĩ me sukulu. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩisye maũvoo. Kyeva na kĩmako kingĩ kĩkũmbĩla atũi na anyanya vamwe na andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia Samuel Mũnyao. Makũlyo nĩmaumĩla kwĩthĩwa vate na maovisa kuma silikalĩnĩ ya katĩ, na mũno mũno mũvĩanĩ wa kĩsomo, kana ũkũnengana ũtũmani wa kũkony'a kĩkw'ũ kya mwana mũnini ũla ũnatiwe nĩ thayũ aendee na masomo make sukulunĩ wa Ngelanĩ o vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Is there any representative from Teachers Service Commission present here? Tena. Tena. Is there any representative from Ministry of Education here and Machakos County present here? Tena. Kũu yĩĩ nakw'a nĩ ng'oi. Kũu yĩĩ nakw'a nĩ ng'oi. Kaeka e mwana wa mũthwii. Ngalĩ syĩ vaivĩtũkanĩa va? Na metha mambĩĩe inquiry ya ũmanya nĩ kyaũ kĩneekĩkie. Teachers Service Commission, ũla principal wa hiyo shule, he must be interdicted right now. Further investigation and inquiries to come up. MCA wa kĩsio kya Tala Jackson Ndakaitũla mũtĩ mũvĩa wa kĩsomo vamwe na ũngamĩi wa sukulu ũla mũtũtia Samuel ũnasomea, matanesa onany'a wendi ona ũmwe wa ũthĩnĩkĩa kana kũneena na mũsyĩ wa mũtũtia. Na kũka kwĩa family nĩ pole kana kũshirikiana namo ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ makĩtĩkĩla. What sort of leadership? Hata yule anaongoza Department ya Education Machakos, director, he must resign. You are not equal to the task. Onala yuthaloko Matungulu, she is not equal. Madam Lillian, you are not equal to the task. Ndakaendeea nũweta kana ethĩwa lainĩnĩ wa mbee kũtonyelela sukulunĩ ũyũ kũsukuma maũndũ make kwĩthĩwa kwĩ mũtũtia, na ĩngĩ kũtwaĩwa kwa ũkunĩkĩli mũvyũ kumana na kĩkw'ũ kyake. Sukulu nĩ tũũmbĩi. Sawa sawa. I'm going to lead a team to that school. So, Mister Principal, wait for me. Nĩ sawa sawa. Kaa nĩ kana kana ũw'ania nĩ mwene asyai make andũ mathimĩĩte. Na mũndũ ona kũka kwasya pole is too expensive. Na ndyasya atĩĩ, nũndũ kwĩ mĩao na insurance sya ngalĩ syĩ kw'o, kĩla kyaĩle kwĩkwa kĩatĩĩwe kwĩsĩla koti, nĩ kenda insurance ya ngalĩ na sukulu meke kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa. Tũikatate kũvindya na kwasya, "Aiee, nũndũ mĩao yĩ kw'o." Andũ ma mũsyĩ nĩmaendeea na ũweta mũtũtia ta e mwana wĩthĩanu na kwĩthĩwa kĩkw'ũ kyake kĩ ũkũno mũnene kwoo na ndũa yoo. Wacha mtoto wetu alale salama na haki ifanyike kwa huyu mtoto wetu. Kĩla ndonya ũmũkũlya ĩkomano nĩ tũvoye vyũ, nũndũ kũtiwa mwana mũnini tau ti ũndũ ũseo. Tũinaendeew'a na vanini. Nĩ mwana e mweeku nesa, na nengĩ nĩtũnamwendete. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvea wa ũtandĩthya vamwe na ngwatanĩo ya atandĩthya ya Kenya National Chambers of Commerce and Industry, KNCCI, nĩkũendeea na ũtwaĩĩsya mawalany'o me mwanya ma kũmanyĩsya amanyĩw'a ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kwongela lato wa syĩndũ ila mathooasya na kũĩkĩĩthya nĩmakwata soko nthĩ sya nza. Ũu nĩ kwendana na minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Masakũ Sharon Mutua na president wa KNCCI Eric Ruto maineena ĩvindanĩ ya ũmbano ũmwe wa atandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ, o tondũ Daniel Mwongela ũkũtũelesya. President wa Kenya National Chamber of Commerce Ruto ndaneena ĩla avika ũmbanonĩ wa atandĩthya ũla ũtwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea ũtw'ĩka atandĩthya, o ndakũlya silikalĩ syelĩ syĩthĩwe na ũalani wa kũtw'ĩka atandĩthya anini ala meambĩĩsya viasala. Biashara wadogo wadogo ambao wamejianzisha kwa miaka ngapi? Tatu. Na kwa sababu tukafanya hivyo, tuliangalia kwa ile statistics, na iko tena kwa vitabu ya serikali ya Kenya National Bureau of National Survey ya 2016, kwamba kwa miaka 5, asilimia 90 ya zile biashara ambazo zinaanzishwa zinaenda zinafunga, ama tunaita death sentence. So, kuangalia hiyo ni kwamba tunawafanyia training, tunawafanyia market intelligence, lakini sababu wakati mwingine, especially issues to do with taxes and levies, we should be able to nurture these businesses so that they can become tomorrow's large taxpayers. Sio wanabiashara wote. Lakini kwa maneno ya pending bills, lazima tulipe deni. National government na county government 700 billion. 520 billion national government, 182 billion county governments. Ni mzuri tulipe deni, sababu wanabiashara wengi vitu zao zimekuwa auctioned, wamepoteza ile livelihood, watoto wao hawezi weza kusoma shule, wengine wamefurushwa kwa manyumba zao za biashara na hata zao, na sio mzuri biashara zetu zikianguka kwa sababu ya pending bills. Asante sana. Ũndũ wĩ o vo, minista mũveani wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Sharon Mutua, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kũkĩlya atandĩthya anini. Ndamakũlya meyumĩlasye ĩvindanĩ yĩla kweethĩwa mawalany'o ma mawonany'o ma ũtandĩthya, kũkwatĩanĩa na atandĩthya ala angĩ, na kũmanya ũndũ viasala itoeaw'a. Ũmũnthĩ twĩ vaa Machakos Golf Club kũvingũa edition ya kelĩ ya Machakos Trade Expo. Twĩ na mũyo nũndũ wa kũthokewa nĩ Doctor Ruto, ũla nĩwe president wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Mwaka ũũ twĩ na exhibitors over 300, na twĩ expect aeni ala mekũka over 4000. Na twĩĩa andũ maitũ moke mone kĩla kĩ Masakũ, kĩla twĩ nakyo kya ũta, nĩ kenda moke mamanye o namo matonya wambĩĩa biashara syao ata, matetheesw'e nĩ chamber kũmanya ũndũ matonya ũkwatĩĩwa biashara syoo mbau nĩ kenda sitonye kũendeea vu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Kĩlungu kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kya Kilimo Hai, kĩla kĩthĩawa kĩivundĩsya aĩmi nzĩa sya matukũ aa na ũmĩ ũte wa kũtũmĩa ndawa, yu kĩthĩwa kĩyũka kwaku kwa nzĩa nzaũ kwĩsĩla kũthokea aĩmi isionĩ sya ndũanĩ me mũamba na ataalamu ma mũĩmi ma kuma ĩkundinĩ ya Biovision Africa Trust, yĩla yĩthĩĩtwe yĩkwata mbau kĩlungu kĩĩ. Yu mũĩmi akethĩawa na ĩvuso ya kũkũlya mokũlyo ĩmwe kwa ĩmwe kwa ataalamu aya na kũkwata ũtao na maũtũĩka ala maendanĩtye na ũĩmi wa matukũ aya, o tondũ Suzana Kavili ũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kĩkalo kya kũneenanĩsya kĩlungu kĩĩ kya ũĩmi kya Kilimo Hai, Musdalafa Lianga, mũũngamĩi wa kĩlungu kĩĩ ungu wa ĩkundi ya Biovision Africa Trust, nĩwathana kana Biovision Africa Trust nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kũvikĩĩa aĩmi isionĩ sya ndũanĩ na kũendeea kũmanenga ũmanyi wa ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, kana agroecology. Tumejadiliana mambo mengi tu, mambo mengi vile tunaweza wasaidia wakulima wetu kupitia habari ambazo tunazowaletea. Na katika mikutano hii ya leo ambayo tumekuwa nayo, tumekubaliana ya kwamba hivi sasa tutakuwa tunafanya vipindi zetu kule live tukiwa kwenye mashinani. Tumekuwa tukifanya vipindi zetu kwenye studio, lakini kwa wakati huu tutakuwa tunafuata wakulima pale shambani. Kwa hivyo ningependa kuambia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ya kwamba kuanzia wiki ujao tutakuwa tunafanya vipindi zetu kule mashinani. Nake Managing Director wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, Nico Nyamai, nĩwaweta kana Mũtongoi nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na ĩkundi yĩĩ ya Biovision kũmanyĩsya ene nthĩ motw'ĩka ala me vo ma mũĩmi, na vala ĩngĩ wakũlya ala mekonanĩsya na viasala sya ũĩmi kũtũmĩa ĩvusyo yĩĩ kũtangathĩsya ũtandĩthya woo. Ithyĩ ta Mũtongoi TV na Mũtongoi FM and of course, Mũtongoi Digital, nĩtũkwĩthĩwa tũitheea to the ground vaa ve mũĩmi. Vau mũĩmi ũĩmaa, kĩla ũĩmaa nĩ kana wĩthĩe kana at least nĩtwaneena namo. Na ĩndĩ ũũ nĩ mũvango ĩndĩ twĩ naw'o na Biovision Africa Trust. Na at the same time, nĩkwĩthĩwa ithyĩ katika program yitũ na maũndũ ala tũvangĩte nĩtwĩkĩte ũĩmi wĩthĩwe wĩ ũmwe katika maũndũ ala tũendee na ũnenge ũito nthĩnĩ wa programming. Twĩkũlya onthe ĩndĩ ala mena maũndũ makonetye ngetha, ũndũ ũmwe na ũĩmi, ma mbeũ, ma ndawa sya ũĩmi, nĩ kana wĩthĩe kana imoka, wĩthĩe imatangasĩthya viasala syoo kwĩsĩla Mũtongoi TV ũndũ ũmwe na Mũtongoi FM. Nake Robert Mũtukũ, ũla ũkũeteae kĩlungu kĩĩ kĩla Wakatatũ kĩoko, nũĩkĩĩthĩsya mwene nthĩ kana yu kĩlungu kĩĩ kĩĩthĩwa na maũndũ maingĩ maseo, kwĩ vo kũnenga mũĩmi ĩvuso ya kũkũlya mokũlyo ĩmwe kwa ĩmwe, na ĩngĩ kũsoma kuma kwa ataalamu ma mũĩmi kuma Biovision Africa Trust. Nĩtwonie wĩ waĩlu tũkwatanĩte na Biovision Africa Trust tũke vala wĩ we mũĩmi, nĩ kana wĩthe na ĩvuso ya ũkũlya mokũlyo ĩmwe kwa ĩmwe na kwĩyonea kĩla twĩthĩĩtwe ĩkĩtwe, tũiũtavya vaa nthĩnĩ wa studio sitũ. Kwoou nĩtwĩtha tũyũka vakuvĩ naku ndũanĩ yaku kũkomana na aĩmi ala me vau, naku wĩyumĩlye nĩ kana ũsome, ũkũlye mokũlyo, nĩkwĩtha Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana nĩtwaũkwata mbau we mũĩmi wa Ũkamba, kũĩkĩĩthya kana twĩna lĩu wa kwĩana, na nĩtwaĩma nĩma ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve ala mekw'o, nĩ kana tũikese kũkũmbĩlwa nĩ nzaa Ũkambanĩ witũ. Kĩlungu kĩĩ kya Kilimo Hai kĩetawe kwaku nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kĩkwetwe mbau nĩ Biovision Africa Trust, iye mũamba na The Organic Farmer Radio. Nzika yoo nĩ sya kũvikĩa aĩmi na kũmanenga ũmanyi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Susan Kavili. Nĩ mũvea mũndũ Susan nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩlike ĩkũlyonĩ yitũ, we nũkwĩtĩkĩlana na ũlei kana silikalĩ ĩla yĩvo ndyaĩlĩte kũthoosya malĩ ya silikalĩ ta shares sya Kenya Pipeline Company na Safaricom? Mũtambĩa ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtawa Kaluma Malingi wa Ngutani. Easya, woni wakwa, silikalĩ ndyaĩlĩte kũthoosya shares isu. Nĩwaweta ĩsyĩtwa yake. Na ĩndĩ tũithi ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ĩndĩ ũkwasya mayaĩlĩte kũta, maĩlĩte kwongeleela. Ũsu nĩ Kawelu e Kĩtĩse Mĩkaũnĩ. Na wa mũthya akasya, Mũtongoi TV nĩenda ũkaĩe Kamene Kasembĩ atone, kana atonya akatwete matangi ma kĩw'ũ, nũndũ andũ aingĩ na ala matena matangi ma kĩw'ũ. Ũsu eĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ na twĩsyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atandĩthya ma ivanda sokonĩ wa Mũtito Andei kauntinĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo masaanĩ ma mũthenya maiteta kana nĩmethĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ amwe ma atandĩthya anene sokonĩ ũsu wa Mũtito Andei. Meenda silikalĩ ya Makueni kũmatetheesya nĩ kana maeke kũnyamaaw'a. Maineenete na ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩsu, atandĩthya asu nĩmawetie kana ta methĩĩtwe mainyamaaw'a na kũombewa ioski syoo vataingwa mũvango ũndũ mekwenda ũkunĩkĩlwe na mainewa myanya mĩseo ya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya matekũnyamaaw'a. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala atandĩthya aa matwaĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Mũtito Andei kauntinĩ ya Makueni maiteta kwĩthwa mainyamaaw'a nĩ atandĩthya anene sokonĩ ũũ ala mekwenda makũe ivanda syoo vate vandũ vangĩ mathamĩĩa. Vibanda hivi vinang'olewa, wanakuja wanasema hizi vibanda zinazuia msikiti, na vibanda ya kuuza maji ama soda haiwezi zuia ibada kuendelea, kitu ya kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza, governor, unafaa uangalie. Sisi vijana tunahangaishwa tukiwa hapa, tunafanya kazi hapa, tunauza maji. Huyu anatumana maaskari huko, wanakuja kutusumbua hapa bure. 2024 tulibeba vibanda yetu tena, tukaweka kwa mgongo mpaka vibanda ikaharibika. Bwana Gavana, tunakuomba tusaidie. Sisi tunasomesha watoto tukiwa kama mama, vijana wetu wanahangaishwa. Tunasomesha watoto wamemaliza form 4. Tuko huku miaka 10. Na watoto wetu, hiyo vibanda ndio inawasaidia. Bwana Gavana, tunakuomba tutetee. Atandĩthya angĩ me vo ala maũtũĩwa mota sya bodaboda namo maweta maendee kũvukuswa kuma stage ĩla yĩthĩawa sokonĩ ũũ wa kũtheea mũsyĩnĩ wa Mombasa vala meyũkĩlĩalya ũkwati woo wa kĩla mũthenya. Kuna vijana walikuwa stage ya Mombasa pale, wakatoa vibanda zao wakalete ng'ambo hii ingine, na sasa tunavyoongea kupitia ofisi yako wako na notice ambayo hatujui kama Bwana Gavana unajua hayo mambo. Sasa tunataka kukuarifu ya kwamba sisi, Bwana Gavana, tumechoka. Bwana Gavana, tunategemea hii barabara ya Mombasa Highway. Hii Mtito Andei haina parking, tukiondokea hii malori itapita express. Lakini tunashikilia hao mabosi. Hii malori tukiwa hapa barabarani, au majenzi wakiwa hapa barabarani, hii malori inasimama inanunua kwa kila moja. Lakini wakiondolewa, na wewe ulisema wakae hapa, kuna shida mingi sana. Avikĩte sokonĩ wa Mtito wa Ndei mwaka mũvĩtu, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwanenganie mwolooto kwa iosiki ii ikakitwe kũla kwĩ minista wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko kauntinĩ ĩĩ. Mwolooto ũla atandĩthya aa mekwenda ũlũlũmĩĩlw'e. Nauliza Bwana Gavana, lastly kuwa na wewe ulituambia hakuna yeyote atakayekuja hapa atusumbue wala akuje kutuambia tuko kwake. Sasa saa hizi tumepata kiongozi mwingine ila hatumfahamu yeye ni nani. Wataki mtu yeyote kuuzia vitu pale. Bwana Gavana, tunakuomba kwa sababu sisi ni wapiga kura wa Makueni, sisi ni wakaaji wa Makueni, na hizi vibanda zote, Bwana Gavana, zinatozwa ushuru wa nusu milioni kila mwaka. Kwa hivyo wanachangia economy ya Makueni County. Mũtongoi TV kuma Mtito wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ ũunĩko kwĩ atandĩthya na ekali ma soko wa Mũongeni, ũla wĩ wodinĩ ya Athi, Kitui kya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa mo kũnengwa kyũũ kya kũthooesya indo kĩla kĩvingũiwe ũmũnthĩ, ĩtina wa kwakwa kwa ngalama ya milioni 10 nĩ silikalĩ ya Kitui yĩ mũamba na ĩkundi ĩte ya silikalĩ ya Small Scale Irrigation and Value Addition Project. Maovisa anene matongoew'e nĩ minista wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ wa Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩmaweta kana kyũũ kĩu nĩkĩũtetheesya kũkĩlya ũtandĩthya wa mbaa indo na kwenda ene nthĩ malike ũĩthyanĩ wa mbaa indo ũte na kwĩkwatya mbua yoka. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Ekali ma kĩsio kya Mwangeni kĩla kĩ wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo kauntinĩ ya Kitui mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũvingũa kyũũ kya kũthooesya indo na kĩla kĩnaakiwe kwa ngalama ya kĩmanza kya milioni mbee wa 10 nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mũamba na ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Small Scale Irrigation na Value Addition Project. Vaa tũkwatanĩte na national government nĩtwakĩte livestock sale yard, kana kyũũ kya ũtea indo, mbũi, ngũkũ, ng'ombe, mang'oi na ng'ombe. Na mũradi ũno wa ũtũgaramĩte milioni 18, na ũmũnthĩ twoka kũnenge ndũa ĩno mũradi ũno kana ĩthĩe nĩmeendeea na kũendeea na ũsya wa indo. Watata ũsũva katika Kitui, wĩthya wa indo, ũla wĩ ng'ombe na mbũi na ngũkũ, nĩw'o ũmwe ũla wĩna faida mbingĩ mũno. Minista mũveani wa indo na ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwaweta kana yu kyũũ kĩĩ nĩ ũtethyo mũnene kwĩ atandĩthya na kũkĩlya soko wa indo na kũthangaasya aĩthi kũlika ndĩthyanĩ. Serikali nĩ syenyu, mũsũvĩe ta ndũa, ve mũndũ auma vandũ vangĩ vaasa ũtasũvĩe kĩla kĩndũ mwaseũvĩisye. Kwoou nĩnyw'ĩ ta ndũa mũsũvĩe na mũkwĩkala nthĩ, nũndũ vaa ve na committee ĩla ĩũngamĩe mũradi ũno, ĩvange mĩtalatala ĩla nzeo ĩthĩle ona syana syoo na ũsũkũũe nĩmakoka methĩle mũradi ũla wambĩĩwe nĩ serikali ya Gavana Malombe. Avisa kuma silikalĩ nene nake nĩwaweta kana ve na unĩko kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vala ĩkethĩwa ĩtonya kwosany'a koti kuma kyũũnĩ kĩĩ, vala wenda ene nthĩ kwĩsĩla komiti ĩla yanengwa ũtongoi wa kyũũ kĩĩ kũsũvĩa mũradi ũũ. It is also a source of revenue for the county government and also to expand the market, to increase the value for the local livestock and also expand the economic growth and development of this locality and Kitui County in general. I want to encourage the community to make use of this Mwangeni market for marketing livestock, large stock, small stock, poultry, among others. Ũũ nĩ ũmwe wa amemba ma komiti ĩla yanengwa ũtongoi wa kyũũ kĩĩ ayĩelesya maũndũ ala makwenda matetheew'e kwĩvo kũĩva kĩwanza kĩla kyũũ kĩĩ kyakĩtwe na kĩla kĩkwenda milioni 1 na mũsaala wa watchman ũla wĩthĩĩtwe aisyaĩĩsya mũradi ũũ vala ũtaĩte 72,000. Komiti ĩno ve vala twaĩ nayo mbeenĩ, lakini twoka vete thĩna, vetha vena dispute, na nũndũ mũradi nĩtwakwenda twa negotiate na mwene land ĩngĩ, na ĩndĩ twambie twaumĩva kũu nĩtũkwenda 1 million, ambapo no tũmanthe vala tũkumya twĩtetheanĩsya community and all stakeholders. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ ala mekalaa nyũmbanĩ sya Buxton tene na kũng'uthũlwa kwathũke waki wa nyũmba ila syĩ vo sya matukũ aya nĩmatata kwĩthĩwa o maendeee kũkengwa kana makanewa nyũmba kĩsionĩ kĩu. Maineena na aandĩki ma maũvoo nĩmaweta kana yu ũũ nĩ mwaka wa katano kuma mang'uthũlwa na mayaaĩsa kũnewa nyũmba ii ona ĩtina wa President William Ruto kũmaatha kana makakwata nyũmba nthĩnĩ wa mũlati wa kelĩ wa nyũmba isu. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti na ala methĩĩtwe maimaatha mawatho mataaĩsa kwĩanĩsya kũvikĩa oyu. Angelina Musee na maũvoo. Na ene nthĩ ana ala makuthiw'e kĩsionĩ kĩĩ kya Buxton Point nĩ kana kwathũkĩa mũlati wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini na sya matukũ aa nĩmalalamikia kũkengwa kwa kĩlungu kya myaka 5 kana makavikĩĩa kũnewa nyũmba. Sasa ishafika miaka 5 bado hatujarudi, na tuko na viongozi hapa. Tumepigana hivi vita peke yetu mpaka mahali tumefikia. Viongozi wetu wamesimama wanaangalia jambo hili, alafu viongozi hao hao bado watarudi waje waombe kura kwetu wakati umefika. Kwa hiyo, na rais vile vile alifika hapa baada ya haya mambo kufanyika, akaahidi kuwa phase 2 ikijengwa hao waungwana waekwe, lakini mpaka sasa imenyamaziwa. Hatujui twaelekea wapi. Nĩmaelesye kana yu nĩmathĩnĩkĩte kwa kũĩva ndĩvi sya nyũmba, vala aingĩ makũweta kana maathĩtwe kũtũngĩwa nthĩnĩ wa nyũmba ii ĩtina wa kĩlungu kya mwaka ũmwe, ũndũ ũla ũtaesa kũanĩĩw'a. Hizi nyumba zimewekwa zengine MBs, watu wanazikodisha. Sisi walala hoye hatujapewa. Maisha yamekuwa magumu hapa Buxton, kodi zimekuwa nyingi. Tumekaa kwa kodi miaka 5 sahii. Kodi zimekuwa nyingi, twapata shida, twapata tabu. Swala la kwamba wanatatua uhaba wa nyumba halijaweza kuangaziwa ama kutatuliwa. Nao wametengeneza hata zaidi uhaba wa nyumba, maanake waligurisha watu wa Buxton, waligurisha watu wa Mzizima, waligurisha watu wa Likoni, na mpaka sasa miaka 4 na 5 sahii watu hawana manyumba. Na sasa hata tumeanza sikia kwamba nao hapa sokoni wanataka kuwafurusha. Yaani ni watu, viongozi hawaleti suluhisho katika wananchi. Ni katika ambao wanaangalia ni wapi kwa ambapo kuna mali nyingine ya umma labda wanaweza kujinufaisha nayo. Nĩmakũlya President William Ruto kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana nĩ kana mavikĩe kũkwata nyũmba ii. Kabla hizi nyumba kujengwa, tuliahidiwa kazi, na mpaka muda huu wa sasa inaenda phase 2. Hakuna hata kijana mmoja Buxton ambaye ameitwa kazi, na phase 2 ndio hii inaendelea. Tunaomba Bwana Ruto, sisi vijana hapa chini tunalia sana na tuna uchungu. Haya mambo tunayofanyiwa sio ya sawa. Kama mama zetu, baba zetu wanapata tabu, manyumba wanakodishiwa bei ya ghali. Buxton hapa ndo mahali pekee watu wanajistiri nako. Kwa sasa, Bwana Ruto, tuko na uchungu sana. Sisi kama Wakenya, hatujivunii kuwa Wakenya. Hii project ya Buxton ilikuwa ifaidi 522 tenants wa Buxton ambao sasa wamezambaratika kila mahali, hawana makao. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ saa 3 na ndatĩka 33, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko, na yu twĩũtia mokonĩ make Annette Mumo nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano, kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na sua, matu, mbua nini masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 15 kũvika 22, na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na sua, matu, mbua nini masaanĩ ma mũthenya. Kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 27. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na sua, matu, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 27. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na sua, matu, mbua nini masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 23. Na mũthya, kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma kĩoko, matu, nundu na kĩseve ũvyũvu.